Buat pemandu rasa, buat Bakti Edi, warung minggu gadang sawangan bapak meli, warung minggu gadang sawangan bali balik nami kapanjang kali buat Bu Nani. Aki bingung bagalayangan buat Pak Bandar Edi. Hati bingung bagalayangan, jadi menangis sepanjang hari. Hati bingung bagalayangan, hati bingung bagalayangan, tadi Saudara penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sopian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cenggong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Dendam Anak Haram. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Dendam Anak Haram. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya baru keluar dari rumah tangganya. Gede ambek si Arjun anaknya. Wah, jago gede ambek. Kenapa kalau gua gede ambek? Nih dia ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih si Somat nih. Oh si Somat. Iya. Ganti lagi aja nama lu Tong. Jangan sampai gua gamparin nyampe ke Israel. Waduh. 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 Mau lu ke Israel lo? Mungutin selongsong peluru. Biar kena rudal lu ukurannya lu. Gua jagoan. Jagoan. Jangan pakai lu plot tat plot tot aja lu. Ledek nih. Cadang wah, ledek. Waduh, dibaca. Wah, dibaca. Waduh. Lu jangan bikin gua emosi lu. Emang nih si Somat nih. Si Somat remjadah. Gua bikin sunat 5 kali lu sama gua lu. Waduh. Gua jagoan. Jangan ngelawan sama gua lu. Salah itu. Waduh. Hah? Bahaya itu. Oh, bahaya lu. Iya. Coba kalau gua tadi nggak dibilangin sama lu. Iya. Ketusuk dibawa gua ke rumah sakit yang Tangerang. Iya. Wasana wasani. Nah. Wasana tukang urut tuh mau sani. Oh, Wasana emang Wasani tukang urut. Emang laki bini dia mah tuh. Itu yang rumah sakit di Tangerang, PA. Hah? Yang di Tangerang. Iya. Nah, apa namanya? Apa namanya tuh? Ditanya tuh. Insana Insani ya. Nah, obat itu mau pilek. Obat turun panas, PA. Geblak enak nih. Gua lupa, Dok. Oh. Golok gua begini juga bukan sembarang golok, Dok. Benar. Punya nama golok gua. Punya nama ya? Punya. Begini-begini Siapa namanya tuh? Hah? Siapa namanya? Hei. Titipan. Tuh. Tuh. Waduh, benar. Benar. Atau ibu Nani sama pameli suami istri, PA. Ucapin Dok dari orang tua. Ucapin bener. Dari Bu Nani sama pameli yang dari Kedaung, Jok. Bener. Orang tua kita, Dok. Benar. Alhamdulillah. Benar. Wa syukurillah. Nah, Wa nikmatilah. tuh. Lah, kalau ada tambahin lagi lah. Benar. Iya. Iya. Nyampe di mana gua tadi, Dok? Nyampe ditambahin lagi. Tambahin lagi. Golok gua punya nama, Dok. Oh, siapa namanya tuh? Namanya ini golok gua kasih nama si Jablay. Waduh. Ya Allah. Waduh, benar dah. Jablay, Dok. Sering main di pondok jagung. Sering main di Dadap Cengin. Gua panggil dulu, gua sebut, Dok. Panggil, panggil dah. Biar dia masuk, Dok. Benar sebut. Jablay, masuk ya. Waduh, benar disebut masuk itu. Ya, gua jagoan. Iya, emang si Golok sobat gua. nih. Si Somat nih. Iya. Lu jangan sembarang-sembarang sama gua. Tuh, Dok, kawan kita, Dok. Benar, Bang Usup. benar. Arahin dulu, Dok. Bang Ucup. Dari Bang Usup, Dok. Benar. Kawan kita tuh. Kumpulin biarin, Dok. Kumpulin. Ucapin terima kasih biar Tuh. barokah, biar Tuh, berkah. tuh. Oh, bukan. Itu mau orang mau kencing, PA. Oh. Ih, PA anak nih. Main tuta-tutu aja lu. Ada Bapak Mandor Ambeng kawan kita, Dok. Benar, benar. Dikit lagi bakal dianterin sama dia, Dok. Oh, dianterin duit. Dianterin kurung batang sama Eh. dia. Pakai nanya segala. Itu mah buat Bang Somad. Gua lagi pusing kepala gua malam ini. Lah, jagoan pusing. Lah, pusing mah nggak jago, nggak usat, nggak siapa. Emang kenapa? Mikirin calon mertua gua orang Jawa, Dok. Oh, punya calon mertua ya? Punya gua orang Jawa. Tukang bakso ya? Itu masih Sukma, PA. Biasanya orang Jawa mah dagang bakso. Sembarangan aja lu. Bukan. Apa tuh? Tuh, benar. Waduh. Saudara sekandung itu. Satu kandung itu. Satu kandung pala lu peang. Itu disilai. Kawan gua itu, Dok. Oh iya. Ustadz begitu-begitu juga, Dok. Benar. Waduh. Cuman ustadznya rada PA. Lah, Ustadz PA. Lah, bagaimana nggak PA? PA-nya Lagi ngaji, Dok. Iya. Lagi ngajar anak muridnya. Iya. Oh, ada lenong sinar terang main di benda. Oh, betul. Ditinggal sama dia. Udah tong pada pulang, gua menonton lenong. Bagaimana nggak PA tuh Ustadz? Dari kawan si Wira tuh. Benar. Biarin alhamdulillah, Dok. Iya. Nyampe di mana gua tadi? Di alhamdulillah. Calon mertua gua bukan tukang bakso. Oh, bukan tukang bakso ya? Bukan. Tapi tukang lato-lato. Kalah sama tukang keromong lato-latonya. Kalah sama tukang keromong. Waduh, dia Waduh, dia sama tukang keromong lato-latonya gede, Dok. Nggak sanggup ngeliatnya gua. Miss Lola pengen melirik aja sih. Mungkin dia rada-rada suka kali, Dok. Calon mertua gua asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong waras putih, punya manuang premo. Waduh. Morning, morning. Kayak cokek aja. Udah kata dia mah gua cokek gampang kali PA. Iya, si Ari Rejun yang tersebut jago rampok begal perkosa. Udah menjadi pekerjaan. Ini hari belum samper pandai kawan mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik, samper pandai kawannya. Waduh. Patung. Waduh. Wah, tukang keromong lagi ini dipelototin nih. Waduh. Waduh, balik. Limbat. Nggak mau ngomong si limbat. Tuh, gagu kali ini. Tukang keromong lagi. Ais. Wah. Samperin dulu ah. Bisa ngomong. Iya. Abang kita ganteng, Dok. Iya, benar. Daye Mayor Piki. Alvaris. Benar. 10.000 buat beli kauta. Lo kan mau main TikTok jago, tap-tap layar. Makasih dah ucapin buat Mayor Piki. Ini begini amat ini yang belamari. Terus, aduh. Waduh, benar. Ini yang sebelah kanan ini. Ucapin, Dok. Ucapin dah. Yang namanya temen banyak, bersyukur kita udah dikasih milik rezeki duit berupanya, Dok. Iya, benar. Walaupun kita serem tampangnya pakai baju hitam, celana hitam, baca bismillah mah bisa, Dok, biar PA. Iya, benar. Tuh. Waduh. Waduh, Bang Bang Cuup. Cuup. Ini Iya. barengnya, Dok. Benar. Lu satu pikiran sama gua, Dok. Benar. Bang Cuup. Bang Cuup. Dari PKLB. Dari PKLB. Samperin. Iya, benar. Waduh. Kenapa? Apa lagi wai-wai aja? Kecil amat dong. Tong, pemerintah bikinnya bener, duit lurus, buset dilengkuk-lengkuk. Iya, makasih Tong ya. Oh, Bang Latif. Waduh, benar. Waduh. Temen banyak, Dok, mesennya, Dok. Iya. Katanya buat main TikTok, buat beli songkat. Waduh. Atuh masa beli songkat 10.000? Pengen diudak-udak TikTok gua. Ucapin makasih. Ini lagi usup, mana duitnya kecil, mesennya rapi lagi. Masa 10.000 buat yayasan? Atau yayasan masa kumis kayak peteng gua ngambil yayasan. Yang ngambil yayasan mah bini gua, Sob. Gua mah tibang tanda tangan doang. Ya kalau gua nggak tanda tangan nggak cair, Sob. Asik. Alhamdulillah. Wa fi syukurillah wa nikmatillah. Oh, ada CS. Waduh. Coy. Waduh, di mana nyampe, coy? Waduh, benar dah. Paket juga. Iya, udah paket ya nggak apa-apa, paket 2.000. Oh. Hah? Oke. Ayo. Buat abang beli Bu Nani, punya kedau. Makan payet pamali Akang Haji Sorban palit Pamanda Redi. Makan palit Caina genjang Akang Haji kunaon balik. Makan balik aya nu datang. Dengkul peotek. Ucapin makasih banyak buat Bunda Kumis. Belum PA. Wah, ini orang gede amat ini. Ih, serem amat ya orang, Dok. Bang Lempeng. Orangnya mah gede, Dok. Namanya Menyon. Kirain lempeng. Ponakan, Dok. Iya bener. Dari Batu Ceper. Dari ponakan Menyon, Batu Ceper, orang baik semua. Hitung, Dok. Benar. Ya, gua kan lama di Inggris. Waduh. Bo, hitungan apa yang gua nggak tahu? Jepang? Waduh, bisa. Bo, Coba pengen tahu. Jepang seng-seng maling seng. Yehe. Ya bisa apa? Jepang. Takaso pakai otot. Namanya Jepang, Dok, pakainya to, so. Iya. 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 Di Inggris, jangankan, Dok. Bahasanya Inggris, kuncinya gua megang. Oh. Kunci di kamus Inggris. Kuncinya gua megang. Iya, kamus Inggris. Orang gua bertemannya masih Lai bengkel. Kunci 12, kunci 14 Inggris. Hitung. One. Ingetin, lu gua ajarin bahasa Inggris. One. One. Two. Two. Three. Three. Wadeng. Tongkol. Tok, iya bener. Iya, kalau tri semua palanya kecil, Dok. Kalau pakai tongkol bandeng palanya gede. Ucapin, Dok. Saudara banyak, kawan banyak, rezeki dari teman kecil besarnya kita bersyukur. Bener. Nikmatin. Lah iya, temen doain yang ngasih milik rezeki kita supaya temen juga dapat milik rezeki. Benar, benar, benar. Alhamdulillah. Iya. Wa fi syukurillah wa nikmatillah. La haula. Kalau ada mandor obet tambahin lagi lah. Jadi celamitan itu. Kantongin. Tuh. Bukan. Memaranin cucunya. Iya. Oh, budak kumis maranin lagi. Dengkul pada sakit. Dari mana mau kemana? Mau kemana? Bulan mana ketahuan? Iya, makasih. Buat Bunda Kumis yang punya Gang Putri. Iya. Buat adikku Mayor Piki. Makasih Bang Latif, Bang Usup, Bang Menyon. Iya, semuanya dah makasih. Iya. Yang namanya Mat Ceplek guyon humor sudah menjadi pekerjaan. Kembali kepada intinya jalan cerita. Kita buka benang merahnya. Bukan itu memarahin cucunya tato ayah. Mat Ceplek. Asli gegobrok dari hutan Majalengka. Orang buas. Orang yang selalu dicurigai dengan aparat kepemerintahan. Kemana Mat Ceple liwat udah pasti orang selalu tunduk takut dengan perbuatannya. Berapa lama tinggal di hutan Majalengka? Ikut beraung sama Bang Mat Gaper. Kawan yang paling muda, Arjun. Berapa lama? Hampir belasan tahun bergabung bertiga. Perkosa, bunuh, perampokan udah pasti pekerjaan Mat Ceple dan kawan-kawan. Ini hari, sebelum Mat Ceple keluar dari rumah tangganya, tengok pandai kawannya, saudara yang tua Bang Mat Gaper atau tunggu pandai kawannya. Mokir pendapat, gedor bumi lempar kepelan bagaimana mestinya. Laju-laju perahu laju. Kaya laju sampai ke Surabaya. Laju, laju perahu laju. Kaya laju sampai ke Surabaya. Biar lupa nona, jangan laju. Biar lupa kaitan baju, jangan lupa kepada saya. Laju rada, laju kabur. Laju rada, laju kabur. Badan keramu jadi begini. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pandai kawan siapa yang sampai. Sampai di rumah kawan si Ceple. Le. Ceple. Kemana nih orang? Keluar lu. Kawan lu. Ya. Bikin gua ampek loh. Ya, aku ngelelaga gua melulu. Ngomong, PA. Ngapain lu melototin si Somat? Ampek dia. Jagoan kalah sama ampek. Yang jadi jago lo. Sama ampek aja kalah lo. Emang jago nggak boleh ampek, PA? Kagak boleh. Namanya juga jagoan. Sama apa juga berani. Kentut. Kan kentut lu. Dulu napas gua ngelayap kemana ini? Gilok napas ngerayap. Ah, bingung. Gue deh. Duduk, dia duduk. Lu nggak boleh orang ngelebat tuh, gua kaget. Ya, lu maju duluan, gua ikut-ikutan sama gua. Ngapain lu? Ngapain? Wah, bego bener yang begini, Bu, nih, Bu. Lu nanya gua ngapain? Ngomong, bego. Orang dan diem dulu. Atau orang mau ngusrukin, ntar kayak gua di sono. Atau jidat gua lempengan mic dikusrukin udah pada gepeng hidung gua. Halah lu, baru juga sekali gua kusrukin lu. Udah ngeluh aja lu. Dibayar pakai duit beneran. Pengen tahu duit lelagaan Asma Sofyan gua kepung-kepung. Lah sekarang mah jinak ini udah ngepungnya enakin. Mau ngepung bagaimana lu? Jinak sekarang mah. Jinak. Emang kenapa jinak? Udah jinak pokoknya enakin ngepung dia sekarang mah. Diem-diem aja. Dengan diem mulu. Ngomong! Ngomong mulu. Lu jangan ngomong mulu. Ilo kan orang ditabok kumis nyoplok. Kurang lem power nih kumis. Kumis nyoplok no. Kumis mah kayak peteng. Ntar kata anak kecil mah katanya lintah aja. Goblok, ambilnya kumis. Udah gede pakai kumis bebohongan dulu. Dulu kayak begitu mah kayak si Al lu. Lu tahu? Lah gua mah orang sini udah pada tahu siapa gua. Al. Iya Al. Al aja masih, bau kalah ganteng. Iya. Lu masih Al. Al, lu tahu? Kenal nggak sama Al lu? Iya aluminium. J. Ataupun aluminium. Habis apaan lu? Punya gua diambil. Emang lu mikir lu Al Ghazali? Jauh. Enggak dah, nggak jadi. Gua aluminium aja, timbangannya enak kalau berat. Mahal lakunya. Lu mah berat bukan gara-gara timbangan, dosa lu kebanyakan. Emang tahu lu gua punya dosa? Alah. Gua mah kayak bayi baru netes. Idul Adha, Bu. Buntut kambing aja makai dicolong sama dia. Coba itu. Itu kan yang namanya gua mau pengen makan buntut kambing, apa kambing, pada nyolong-nyolong buntut kambing. Kan lu keterlaluan, Jun. Dulu gua pakai kumis lu. Pakai kumis lu tuh. Ketahuan ganteng gua sama orang sini. Terbalik, bego. Hah? Terbalik. Mau terbalik? Oh, jadi mau kelelawar kali. Pantes perasaan gua ini kumis ngejebrik. Ngomong. Sebodoh elos. Ini barang sekarang nih Bang, Po, jodar sama temen, Po. Jodar apa gua lo? Tuh kayak temen tadi tuh ngaku, saudara. Si Piki Paris, si Latif, Usup, Bang Kumis temen tuh. Lah gua ngaku. Ngaku sama temen. Di mana dapat undangan dia mau pesta? Pasti nganterin undangan. Pasti tuh. Nganterin undangan. Sama temen. Sama temen. Tuh, tuh rokok tuh. Oh. Ambil. Dari Bapak Mandor tuh. Rokok. Ucapin terima kasih. Dari Bang Mandor Abel. Dari Bang Mandor Abel. Jisokam. Ji Samsu PA. Sokap. Masa Ji Ah, Sokap? lu nggak gaul lu. Apaan emang Ji Sokap? Nih gua jago zaman now. Oh, lu jago zaman now. Jos Sokam. Jos Sokam. Kantongin dulu ah. Kantongin dulu tuh. Enggak. Dia lagi ngikutin anak. Jodar lu. Jodar Jodar teman apaan Manurabel. Ngasih rokok ngundang. Besok katanya dia ketemu tap-tap layar tuh baru temen. Lalu nikah nggak bilang sama temen. Ngapain gua nikah-nikah bilang sama Jun, lu? yang namanya sama temen wajar. Bebilang lu nikah. Gua nih yang namanya temen lu, gua nggak kuat beli Aqua satu mobil, gua nggak kuat beli Aqua 50 dus. Lah baru dua-dua gelas mah gua bantuin Aqua lu. Masa lu ngebawain ke gua dua gelas? Woi, orang di mana-mana juga dua kardus. Kebanyakan mah nggak kuat beli. Lah kalau misalnya kata dua gelas mah gua minta aja sama Pak Haji Dewan Dahlan. Ayo, geblak. Nikah kagak mau bilang. Menjrek kagak bini lu. Ngapain ke bini-bini gua lu? Bini kayak begitu dipiara. Do orangnya mau hidup nyanyi. Waduh bininya. Biarin si Doro lagi ngituin rokok. Biarin, udah nggak apa-apa. Nyanyi, pengen jadi biduan. Bang, saya pengen jadi biduan, Bang, ikut laki saya di Sinar Terang. Pengen tahu lu jadi biduan, 6 hari gua nggak keluar-keluarin lu. Kentut lah. Orang nyanyi sebotol minuman aja salah nadanya. Gara-gara sekontol. Judul lagunya Sebotol. Kenapa lu ke situ-situ? Hah? Itu pun gua bilang bini lu mah kalau orang sini mah cakep-cakep rata-rata. Lalu PA, Lah bini gua cakep. cakep kentut. Goblok. Tolol. Gua tanya, "Pok punya anak berapa biji?" Dua. Umur berapa yang atuh, Pok? Kelas 6 lulus, kelas 12 tahun. Yang satu Baru sapian. Masih kecil baru bisa ngentot. Bisa apa? Woi. Aduh. Ini anak nih. Baru bisa ngesot. Ngesot. Iya kalau orang-orang mah bener. Aduh yang ngesot. Kalau bini lu nggak menjrek ngomongnya. Nggak menjrek kenapa? Kalau orang sini mah iya bisa ngesot, baru sapian. Lah bini lu mah baru bisa ngentot. Bisa apa? Ngentot. Udah, si Dodo mah maunya apa ya? Pengen jadi biduan, basah terus sama gua. Ngapain bini gua disetrum? Itu pacarnya si Bewok nggak lu setrum? Udah, no, ini temen lu no. Ustadz Wira no. Ya, Ustadz geblak. Iya, kemarin lu main muda 3 orang. Ikut Lanus lagi. Sampai nih gua ke rumah lu. Sampai lu. Temen-temen. Berapa lama lu kagak sampai ke rumah gua? Atuh lenong mainnya baru sekarang. Oh iya ya. Ye, si PA. Lu PA gua geblek ya. Walaupun rumah lu dekat sama rumah gua, ngapain gua ke rumah-rumah lu melulu? Lagi ngapain ribet? Ini begini, Play. Bagaimana? Maksud dan tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Gua mau minta pendapat sama lu. Sekalian kita berunding. Pendapat apa coba? Ini lo kan tahu, ah? Perbuatan kita perampok, begal, perkosa udah sehari-hari. Tapi kan ini udah lama kita nggak keluar-keluar lagi. Hah? Iya bener. Di dapur udah pada habis, uang udah pada habis. Jangan nangis, bego. Tawa, PA. Lu bisa cerita di depan gua begitu. Iya. Sama dengan pemikiran lu. Berapa lama kita nggak keluar? Benar. Selama kita hijrah dari hutan Majalengka, pamit kepada ketua kita Bang Mat Gaper. Iya. Setelah terjadi jam perkosa, pulang lu sama gua ke kampung. Oh. Lama kita di kampung. Tapi saat ini kita modal habis, dapur berantakan. Nah, itu lu tahu. Bini tiap hari di kuping udah kayak tawon ngegeruang mulu. Benar. Ini hari kita jangan lama. Maksud lu? Berunding sama ketua kita, pimpinan kita Bang Mat Gaper. Oh, Bang Mat Gaper. Mungkin dia bisa memecahkan masalah ini. Jadi? Supaya kita dapat duit. Kita bersatu lagi di dalam hutan. Ya. Terus kita berangkat sekarang? Sekarang, jangan lama di rumah tangga gua. Ayo dah. Berangkat duluan, nanti gua intilin. Iring, bego. Ya, Bahasa mana lu intilin lu? Bahasa gua Kosambi, PA. Ayo, berangkat. Baik nih hari. Berangkat ke hutan Majalengka. Tengok Bang Mat Gaper gimana kabarnya. Iring si Arjun berangkat. Setan. Kalau gua keluar digerebek kram jadah. Dikira dia mau gua maling jamuran kali. Kampung apa ini, Dok? Kampung apa ini? Lu kenapa kalau gua nanyain kampung diam aja? Gua sebat lu. Nggak tahu kampung saya mah. Nggak tahu kampung? Iya, saya bukan orang sini. Orang mana lu? Rawarengas saya mah. Rawarengas? Iya. Ini kampung Rawarengas? Iya. Oh, Rumah saya pantas. mah di Rawarengas, dekat Bang Koser. Koser mana lu? Jangan ketawa lu, setan kali ini. Gua nyasar dong ke Telimbeng. Bagus itu. Untung bagus gua ketemu Haji Nursin. Tuh, bagus kan? Kalau nggak ketemu gua nyasar ke Cengin. Iya, kedadap. Pasaran berapa ya? Nggak tahu gua juga, gua mau tahu nama doang. Rajin ke sana. Kompak ya orang sini. Kompak lah. Tuh yang di depan duduk satu, duduk semua. Duduk semua. Yang di pinggir jalan berdiri satu, berdiri semua. Berdiri semua. Cuma yang di belakang, Dok. Kenapa? Kentut satu, kentut semua. Emang. Mana bau perengus Di lah. belakang mah tukang kentut, apalagi yang kau pakai kaos merah tuh. Aduh. Janda ada. Banyak. Banci. Banci. Ye, kebanci-banci. Gua mah doyan kebanci. Ye. Gua mah jangan lagi banci, nenek-nenek lagi nyuci, gua bawa ke dalam hutan. Diapain? Gua perkaos. Rakus ah. Cuma kadang-kadang. Maksud hati memeluk gunung, tapi tangan kagak kesampean. Pikiran lagi bingung, tiap hari nggak punya beginian. Lu tahu beginian, Dok? Apa itu? Kalau kata anak sekarang mah cuan. Cuan. Cuan mah tukang suling nang Tegalalur. Kalau tukang suling mah bukan si Cuan. Namanya si Cuantak. Cuan lagi dicari si Botak. Jangan pada mesem lo. Waduh, pakin satu persatu sampai ke pinggir kawat lo. Belum kenal gua lo. Hah? Belum kenal gua. Si Gaper anak hutan Majalengka. Waduh. Tepat sembunyi. Yang disebut anak brutal. Botol ngegeletak di jalan, gua punya perbuatan, Dok. Perampokan, pembunuhan, gua punya perbuatan. Nenek-nenek lagi nyuci, gua kerjain, gua punya perbuatan. Rakus. Buandel, bekarat, buatirem. Waduh. Yang udah dikenal punya ilmu bisa ngilang. Waduh, sakti. Sakti. Hilangnya bagaimana tuh? Ngilangnya? Iya. Kalau ada yang nagih utang, gua ngilang. Iya. Siapa yang nggak kenal gua di hutan Majalengka? Dari Sabang sampai Merauke. Anak abang? Digigit toke. Cuma hidup gua sebatang kara, Dok. Waduh. Bapak kagak, mak kagak. Bapak. Tapi bini-bini kagak, ram jatah kali mah. Bapak enggak, Kagak, emak enggak, kagak, bini enggak. Kagak. Itu yang gemuk siapa? Itu mah yang gemuk buat subuh. Lu tahu aja bini gua gemuk lu. Kehidupan gua sekarang menyandiri. Menyendiri, Menyandiri. Masak sendiri, masak sendiri, makan sendiri, makan sendiri, tidur-tidur sendiri gua. Bangun, Tidur sendiri. Bangun. Kalau bangun berdua. Berdua sama siapa? Berduanya. Iya, Ini apa itu? Tang tolang nang. Kawinan bapak poe Selasa tak beda-beda. Aduh, iya. Rajin juga tukang gendang, Dok. Dasar pengantin baru, remjada. Sekarang mainnya nggak di pala mobil. Gua kasih bonus, tukang gendang. Nasi goreng campur. Campur bakso, Bukan. Campur ayam. Bukan. Habis campur apa? Campur lumpur. Dia mah doyan campur lumpur juga. Sekarang gua kalau ketemu kawan dipanggilnya duren dimakan toke. Apa artinya tuh? Duda keren kantongnya. Ya. Tukang gendang mah duren sawit. Apa artinya lagi? Duda keren banyak duit. Wow. Tukang gendang. Tukang gendang dilawan. Sepeda listrik gua mah diutang. Nah. Kalau tukang gambang beli duren pakai sendal jepit bawa bini, pulangnya ke Cibinong ke Jalan Trisakti. Apa artinya? Duda keren matanya sipit, Bang Joni pimpinan Lenong Anita Naga Sakti. Iya benar. Ada kali dua mangkok mah. Ada. Beda sama tukang suling. Kan kok gua lu. Ya orang lu temennya Kenapa gua? Tukang suling. Iya. Duren dimakan katak. Artinya? Duda keren palanya botak. Lu ngatain gua lu. Emang kakak boleh? Bayaran lu udah sama gua. Ya. Bayaran gua. Nih, tuh. Digunting lagi aja ada bayaran gua. Masuk kongkol sama tukang kromong nih. Belum si motor gua kempesin. Kalau gua pikir, Dok. Iya. Hidup semakin lama, semakin tua usia bertambah. Benar. Bikin otak melilit, sulit, pailit, cari duit. Kalau gua bukannya jalan kriminal, gua mau usaha apa, Dok? Mau dagang gak gablak modal. Mau kerja di pabrik kagak punya ijazah. Ilok kumis gede gini gua nggak dorong gerobak. Arti sebuah nama. Omong punya omong. Belum tunggu kawan sampai, tinggalkan saya punya tempat. Periksa pendapat apa jadinya. Oh. yang ganjil. Baik, belum runding damai kepada saya punya kawan. Tunggu kapan sampai. Mana rumahnya? Ini rumahnya. Terus mau bagaimana lu? Ini PA. Bang, gua dikatain PA lu. Yang namanya kita pakai baju hitam, celana hitam. Baju hitam, celana hitam. Kita bukan mualaf, Bukan mualaf, bukan mualif. Bukan mualim. Atuh lu jangan di situ, bego. Nih, lu sini nih. Sini, sini. Kita bukan mualaf, Bukan mualaf, mualif. Bukan mualim. Atau di mana tangan lu melayangin ke gua? Udah gua pindah ke rumah Pak Haji Dahlan. Kejauhan, PA. Ketok pintunya seorang jawara uci pendapatnya. Oh, ketok pintunya, keluar orangnya kita jajal. Men kita jajal. Iya. Lu bagaimana lu? Ketok pintunya keluar, kita coba pukul. Uci pendapatnya. Pukul. Tuh. Lu udah duluan. Lah lu PA gua ketok. Gua yang beranian belakangan. Lu yang berani belakangan. Iya. Gua yang takut duluan. Duluan. Terbalik, bego. Gua dulu nih berarti. Lu sana deh, lu tunggu dah. Dari situ. Jangan kemana-mana lu. Mau di kemana gua belum diupain. Assalamualaikum. Oi, siapa? Saya, Bang. Saya siapa? Kawan. Kawan, Iya. dari mana? Jauh dari Bandung. Lu di mana sekarang? Saya lagi di Bogor. Di Bogor. Gua susul ya. Susul lah. Maju lo. Gua bikin misah pala sama kaki lo. Kepental nyampur, jalannya susah. Kenapa itu? Syukur. Kualat. Gua bikin misah kepala sama kaki lo. Atau kalau nyampur jalannya bagaimana? Bagaimana? Kan dia PA. Apa itu dia kepentok bambu? Emang tukang layarnya metik sih. Iya. Emang kalau metik nggak punya gigi kan? Nggak punya gigi, Met. Makanya bersih giginya. Kebanyakan ngenyotin gunung gelunggung mulu. Lawan lu gantian. Kentut. Cabutin golok lari. Sundul. Emang gua Sintayong. Weh Sintayong mau pelatih PA. Iya enak PA nih. Ke Sintayong, Sintayong gua kirim ke Korea lu. Ngapain gua? Oh no, ke rumah Sentiong. Nur Sarif. Ke gua ikut PA. Minggir. Geblak. Lanus nih anak nih. No temen no, no Ustad no. No Ustad PA tuh. Ada lenong lo ya ngaji berhenti. Anak buahnya udah suruh pada minggir. Sono udah pada pulang sore-sore kan PA. Bang. Oh. Saya bang. Ya. Lu nyabut golok, Bang Gaper nyabut golok, emang gua maling ayam? Sundul nih golok. Yang jadi Messi sama Ronaldo lu. Gua jadi Sentiong. Andor Sarip no. Aja kalah lu. Ngomong mah sebakul lu. Lah pimpinan. Sebodoh-bodohnya pimpinan, sepinter-pinternya anak gua. Yang tanda tangan pimpinan dulu, anak gua mah belakangan. Giliran ngukur kecomberan baru anak gua dipanggil. Panggil lo. Kentut. Bang. Layang-layang putus talinya. Itu pun begini amat ini. Atuh layang-layang putus talinya mau kejar. Ngapain didiemin? Lagu rock ya. Terbayang-bayang ada gantinya. Ini nggak salah lagi. Lagu Iwan Fals ini. Di Maggie Jet. Iwan Fals. Bekas anak bojoun kali ya. Woi, woi, woi. Nih diem-diem nih, ya. No, lu lihat Bang Gaper, alisnya gede sebelah. Itu alis bagaimana itu? Nah, diem-diem. Atau dia bego amat bikin alis gede sebelah. Lu jangan berisik, ntar ketahuan. Atau bagaimana nggak berisik yang ngomong deket mic? Ngomongin deket mic jangan berisik. Bang. Saya Bang. Ah, Mat Ceplek baru gaceng. Ah baru ya ilah. Woi. Datang PA. Ngomong gua ngomong apa? Ini anak nyolong corong nih. Gua ngomong apa? Gaceng. Yang ngomong siapa? Tadi lu. Ngomongnya gimana? Gaceng. Tadi lu yang ngomong. Iya gua. Salim. Bang. Iya. Saya sampai. Oh, sampai. Betul. Ini kaki gua jangan diinjak. Udah gua lagi ngerasain kaki gua diinjak setan. Aduh, ampun nih orang. Atuh kaki abang ngapain di situ? John. Bawa oleh-oleh lu buat gua. Bawa oleh-oleh. Apa itu? Nih si Ceplek. Si Ceplek. Tadi lu udah bawa kan? Hah? Tadi oleh-oleh. Apanya? Tadi oleh-oleh dari Jogja. Tadi. Apanya? Datah kali mah. Gua saking temen dok sama si Ceplek. Ngomong apa itu? Lu bego gua tolol ini. Iya, lu ngomong apa? Tadi dia nanyain. Iya. Lu bawa oleh-oleh enggak, Ji? Ini kapan? Bang, mengira aja, Bang. Bikin alis gede sebelah. Plek. Gua kadang-kadang gua lucu ngeliat muka lu. Lah, emang? Kayak muka lu kayak ketimun suri di lakban. Ayo. Jun. Muka gua kayak kebun suri di lakban, emang muka gua pada retak. Dok, gede bohong nih orang. Bukan kayak ketimun. Kayak apa? Kayak boneka labubu. Boneka lubu. Gede bohong lu sama gua lu. Ngomong mah katanya gua kurang bagaimana. Minjem duit gua. Iya. Gua mau ngebangun organ namanya Rahayu. Mayor Piki tawan. Namanya Rahayu. Bener, sip. Biduannya cakep-cakep. Kebetulan Biduan Rahayu mah Bang. Cakep-cakep. Wow, biduan yang lain putus. Biduan Rahayu lincus-lincus kakinya. Kalau ibarat bambu temiang panjang-panjang. Gua penasaran, gua intip sama gua organnya. Tipen biduan pantatnya kayak obeng kembang. Ayo. Ih, biduan lacip-lacip obeng apa gimana duduknya nggak tetak gitu mah. Jangan ketawa. Tuh abang bagaimana Bang? Atau masa iya biduan saya Rahayu biduannya pantatnya kayak obeng kembang. Ih, abang mah kira-kira Bang. Enak kentut. Bagaimana biduan pantatnya kayak obeng kembang? Mekar juga kalau bautnya deratnya nggak pada coplok. Gede bohong bener dok. Gede bohong. Ngomong mau tenang Per. Pokoknya kalau lu datang ke rumah gua, roti kaleng gua keluarin semua. Lah iya temen ketua. Buset, gua mau datang ke rumah. Makan Per. Makan. Iya, gua beli di Indomaret. Indomaret. Gua buka, kalengnya mah bener kongguan. Tuh. Isinya biji ketapang. Atuh Bang jangan dikerengin Bang. Atuh abang kan lagi hari raya kemarin Bang. Idul Adha. Iya. Abang kan ke rumah. Iya. Di kampung saya mayoritasnya pada bikin Bang. Bikin yang namanya uli. Oh, uli. Oh, kan uli mah enak kalau nih, tape. Tetangga saya justru Bang yang namanya uli pakai tape. Kalau nggak pakai tape bukannya uli. Nah, sedap. Bang, mantap. Bini saya beliin ketan 5 liter. Oh, bikin uli. Buat tape. Terus? Lah, kata saya, Hei, Sarboa. Bini gua kan namanya Ini Sarboa. bini Sarboa. No, ke depan. Ke Madura beli ketan 5 liter. Gua mau nape. Udah, kosek di situ. Gua suruh ngerendam, bini gua kagak mau. Jadi begitu ngerendam bini lu kagak mau. Nggak mau. Gua beliin ketan 5 liter buat nape. Gua suruh ngerendam nggak mau. Tuh. Ada bini lu nya yang direndam. Ini anak bloon nih. Bloon. Lah, Abang disediain akar kelapa kagak mau. Ah, siapa yang doyan akar kelapa? Bini suruh ngerendam. Di bloon nih anak nih. Makan nasi jadi ketan. Ngomong ayo. Barusan gua ngomong PA. Iya, Bang. Coba ada apa? Lu bentangin depan gua. Ini begini, Mbak. Oh, besok begitu pakaian bini nggak ada yang utuh. Iya benar. Yang namanya kita kan Abang tahu. Boleh dikatakan di hutan Majalengka. Siapa kita bertiga? Iya. Bang Mat Gaper, Betul? Bang Ceple, Iya. Arjun. Si Mat terjun. Boleh dikatakan kita orang buas. Memperkosa, pembunuhan pekerjaan kita. Ingatkan dulu, Bang. Berapa tahun kemudian pernah kan kita anak keping, anak sekolah kan Abang. Nah, kita perbuatan itu dia. kita perkosa. Sebenarnya Bener gak, Jun? Gua kalau kagak peduli sama lu Arjun sama si Ceple, gua udah buron ke Cirebon. Lah, Bang, sekarang mah buron kemana gak, Bang? Kerumputan udah banyak punya HP. Kenapa? Doh, Abang nyumpet di kolong bambu juga, Bang, tetap kecandak. Nggak bisa. Lah? Nggak bisa. Gua nyumpet. Atau nyumpetnya kemana? Atau nyumpet kemana kayak kalau nggak ada yang bilang, Mas, apa yang ketahuan? Di bloon juga nih anak. Kan HP bisa ngomong, Bang. HP bisa ngomong. Iya. Coba ngomongnya gimana? Tahu, saya juga bingung. Ngomongnya begini. Iti lilit, iti lilit. Ih, tililit, tililit lagi. Lu ngomong Masa jorok. iya ada yang melilit? Ngomong jorok amat lu. Enggak kan HP kalau berbunyi begitu. Atau HP apa berbunyinya iti lilit, iti lilit? Itu yang merek Nonokia. Udah. Ceple, Iya. memang pendapat lu bagus di depan gua. Iya. Satu tahun kemudian, kalau kita enggak lompat dari hutan Majalengka, Nah. udah pasti kita keciduk sama wajib. Udah pasti kita keciduk sama Sebab yang berwajib. pada waktu ada seorang gadis camping di dalam hutan kita perkosa. Tuh, Abang kan saya masih ingat, Bang, walaupun lamanya beberapa tahun. Hah? Mungkin boleh dikatakan udah hampir 20 tahun lamanya. Nah. Saya masih ingat, Bang. Nah, Tahu tuh perempuan tahu mati, tahu hidup. Kita gua nggak juga tahu. kagak tahu itu anak. Tapi yang rada bengisan ini nih. Ini yang bengisan dia sih. Dan saya makan megangin kakinya doang. Iya. Ngapain gua dibawa-bawa lu? Lah, lu bengisan lu mah. Bengis dari mana gua? Udah yang Lu belum tahu kan namanya yang kita perkosa? Belum tahu, Bang. Itu dia punya nama Sirogaya. Oh, jadi yang kita perkosa di hutan itu namanya Sirogaya, Bang? Sebab gua dapat kabar dan berita kalau kita bertiga hidup nggak sabar bakal menderita. Itu betul. Bukan begitu? Iya. Ini hari lu jangan lama. Terus Kalau maksud kita lama di sini udah pasti kita disergap. Nah, sebab udah mencium polisi nih yang berwajib di tempat persembunyian kita. Iya. Sekarang kita jangan lama, kita tinggal di Jangan hutan lama. Majalengka. Kira-kira pukul 1:30 malam kita keluar, Jun. Kita keluar, Play. Iya. Cari wanita. Cari wanita. Ada uang kita rampas. Ada wanita cantik kita bawa lagi ke hutan Majalengka. Itu benar pendapat Abang. Pendapat dengan kita. Benar nggak, Jun? Kapan waktu kita berangkat? Sekarang. Lu tunggu ya di perapatan Bojong Rengit. Kalau gitu saya berangkat duluan Ya. dengan si Arjun. Ntar gua lewat Jun, Robokor. ayo kita berangkat. Iya, ke Bojong Rengit, ke Robokor kemana jalannya ya? Iya. Ah, berikut kawan. Berangkat, saya mencari makan. Biasanya jalan begitu bengkak. Aduh. Meriangin Bang Dodo. Kebanyakan. Banyakan makan obat kali. Di mana ada obat di hutan. Banyakan kapsul. Ditutuin rerumputan aja masih jaka. Kenalin nama saya Rogaya, Bang Dodo. Rogaya. Iya. Sedih kalau diceritain mah nasib saya. Sedihnya? Sedih. Kenapa emang? Saya diperkosa dulunya, Bang Dodo. Diperkosa? Iya. Sama orang? Iya, masa sama kebo. Atau sama orang, Bang Dodo. Diperkosa diem aja? Ih, mau ngelawan tapi enak. Iya. Yeah. Jadi diem aja. Saya dibetigain sama gerombolan. Waduh. Saya kan dulunya camping di hutan. Misah sama temen-temen ngambil air. Nah, mau pulang lagi ke rombongan nggak ketemu, saya nyasar. Oh. Ketemunya sama gerombolan tuh, 3 orang. Si Ceple. Bilang ceple dong, jangan peler. Ih, siapa yang ngomong itu? Itu kedengerannya tadi. Tuh. Ceple. Ceple. Si Arjun. Ketahuan wae, si Gaper katanya. Oh, bertiga. Iya, dibetigain saya, Bang Dodo. Kuat itu. Atuh ya kuat. Orang saya diginiin. Enggak ngelawan? Enggak, orang saya keenakan. Coba ditambahin tukang gong 1 mau. Serem dia mah, jempol kakinya aja gede banget. Iya, saya bingung Bang Dodo ya. Anak saya udah gede. Si Jaka udah bujangan. Oh, emang sampai punya anak? Punya. Waduh. Keluar melembung, ke dalam melembung. Siapa Bingung anak saya. itu? Iya, si Jaka. Jadi waktu diperkosa bunting. Buntang. Iya. Iya, buntingnya Iya. begitu. Tong. Siapa ini? Jaka. Si Jaka. Anak saya. Kirain Wasuri. Bu. Iya. Apa, Tong? Ibu udah sehat, Bu? Ya, mau sehat gimana? Diobatin enggak? Dideksi enggak? Orang mah ibu bawa ke Wasada Wasana. Wasana orang mana, Bu? Oh, no, yang di Tangerang. Rumah sakit. Heeh. Bu. Tadi entong ke kampung, Bu. Kampung sebelah? Iya, ketemu Bang Nasarudin, saya ditanya, Bu. Ngapain? Tong, lo orang mana? Katanya, saya mah nggak punya kampung, Bang. Saya mah tinggal di hutan. Iya. Kata Bang Nasarudin, lu tinggal di hutan sama siapa, Tong? Nasarudin orang kayu besar? Orang kayu besar. Terus? Kata dia, emang bapak lu siapa, Tong? Ih. Saya juga kagak tahu. Nanya-nanya bapak. Bu. Tuh. Sebenarnya saya kasihan ngelihat ibu. Iya, Tong. Tadi Jaka di kampung dikatakan anak haram, Bu. Gitu. Sebenarnya orang tua saya siapa sih, Bu? Lu mau punya bapak, Tong? Bu, saya ingin tahu sebenarnya. Punya. Kenapa kita ada di tengah hutan seperti ini, Bu? Apa yang terjadi terhadap Ibu sehingga kita cuma berdua seperti ini, Bu? Jaka, Iya, Bu. Ibu dulu korban perkosaan. Ibu diperkosa, Iya. Bu. Sama gerombolan 3 orang. 3 orang. Iya, pada bengis-bengis. Ibu nggak bisa ngelawan, keenakan, Jaka. Kepala saya gatel, Bu. Gatel, banyak kutunya. Tidak, Bu. Saya tidak tega melihat Ibu di tengah hutan seperti ini, Bu. Iya, Ibu mau pulang takut. Bu. Sebenarnya kita masih punya saudara. Ibu punya saudara, Bu. Punya. Kenapa Yang Ibu baru- kilap. Kena- Ibu takut kalau pulang takut dibunuh. Kenapa Ibu baru cerita sekarang, Bu? Ibu pendem aja, Tong. Abis lu sekarang udah nanya, udah gede. Nanya-nanya ya. Iya, Bu. Tapi maafkan Jaka selama ini kalau Jaka tidak bisa membahagiakan Ibu. Ibu sebenarnya mah udah nggak kuat bawa penyakit ini, Jaka. Tidak, Bu. Kepala Ibu keras, Ibu perut harus- Ibu lembek. Bingung Ibu penyakit apa ini, Jaka. Keras tuh, keras. Nih lembek. Bu, kepala Ibu keras. Heeh. Penyakit apa? Bingung Ibu, Jaka. Bu, Ibu harus sembuh ya, Bu. Jaka, Iya, Bu. bila suatu saat Ibu nggak ada umur, Bu, kamu cari cangkilap ya. tapi Ibu jangan berkata demikian, Bu. Ibu udah nggak kuat bawa penyakit Ibu, Jaka. Tidak, Bu. Ibu harus kuat, Bu. Kalau Ibu dibawa ke dokter mah Ibu sembuh kali, Jaka. Bu. Jaka. Iya, Bu. Iya. Bu. Bu. Cari cangkilap. Ibu. Itu abang. Ibu. Aduh, sayang. Bagaimana ku tidak ini? Akan dicari dua suara. Bu, maafkan Jaka, Bu. Kalau Jaka tidak bisa menyelamatkan ibu. Tapi Jaka takut hidup sendirian di tengah hutan seperti ini, Bu. Mana nggak ada orang lewat. Coba itu barangkali di hutan suka ada yang nebang kayu, apa cari kayu, bakar. Kemarin mah ada Coba satpam. longok di luar tuh. Biasanya suka ada satpam rame-rame ya. Biar nggak saya. Orek. Kenapa, Bang? Saya lagi sedih, baru saja ditinggal sama orang tua. Iya, kasihan ya. Kalau saya mendengar cerita ibu saya tadi, sebenarnya ibu saya ini orang berpendidikan. Setelah sekian lamanya dia menyasar di tengah hutan, ketemu dengan seorang gerombolan bertiga. Boleh jadi orang mengatakan saya ini anak haram. Sampai-sampai ibu saya tidak berani mengatakan kalau dia mempunyai saudara. Baik ini hari juga, saya akan cari siapa yang sebenarnya yang telah merusak harga diri orang tua saya. Dan saya akan cari di mana keluarga ibu saya. Baik ini hari berangkat.